Нам улууһун Бастакы Хомустаах нэһилиэгэр тус сыаллаах программа иитинэн 70 миэстэлээх саҥа Мичийэни уһуйаан аанын арыйда. Бастакы Хомустаах нэһилиэгэр Мичийэни оҕо саадын бастакы сваята тоҕуһунус сылларга түспүтэ. Маныаха өр кэтэһиилээх 1174 квадратный метрэлээх тупсай көрүҥнээх уһуйаан силигин ситэн дьэндэйдэ. Билигин үлэһиттэр саҥа эбийиэккэ киирэннэр дьоҕурдаах оҕолору иитэн таһаарарга бэлэмнэр. Проекторы киллэрэммит дьэ детсадпытын республикаҕа уоссанан иһитиннэрэр гына, сайыннарар гына бачча условия оҥоһуллубутун кэннэ мэктиэлиибит дии. Саҥа эбийиэккэ киирээт көрүдүөрдэри сырдыгыттан киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Манна кырачаан оҕолор үөрэҕи, оонньууну кытта дьүөрэлээн дьарыктаналларыгар бары условия тэриллибит. Эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар хас биирдии группаҕа дьоҕус тренажерка, батут. Утуйар хосторо киэҥ-куоҥ, оронноро үгүс миэстэни ылбат курдук хомуллар. Маны тэҥэ сууналларыгар, тараналларыгар намыһах үрдүктээх умывальник. Саҥа уһуйааҥҥа үгүс билиҥҥи ирдэбилгэ толору эппиэттиир оборудованиелар бааллар. Холура бу интерактивнай остуолга оҕолор сайдалларыгар үгүс программа установкаланан үлэлиэҕэ. Бастакы хомустаах дьонун ахсаанынан улахан нэһилиэктэргэ киирсэр. Ити курдук икки саастарыттан саҕалаан оскуолаҕа үөрэнэ барыахтарыгар диэри оҕо 100% хабыллынна. Маны даҕатан эттэххэ, улуус дьаһалтата инникитин өссө үгүс уһуйааны арыйарга былаанныыллар. Билигин сотору кэминэн олунньу бүтэһигэр улуус сыантырыыр алтыс нүмердээх көччү эмиэ биэһи миэстэлээх арыйыахпыт. Уонна быйыл оттон Модут нэһилиэгэр эмиэ Дальше эмиэ десант тутуута барыаҕа. Уонна кытыы-кытар нэһилиэктэрбитигэр эмиэ оттон тутууларын саҕалыахпыт. Бэлиэтээн эттэххэ, улуус дьаһалтатыгар 400 оҕону миэстэнэн хааччыйахтаахтарын туһунан сурук турбутун ситистилэр. Оттон саҥа уһуйаан үлэһиттэрэ сайдыы суолун аартыгар үктэнэн, үгүс бастыҥ кэнчээри ыччаты кэрэҕэ уһуйан иитэн таһаарыахтара диэн эрэл улахан. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Бастакы Хомустаах.